Aytmatneɣ, ssetmatneɣ iɛizzen, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yesɛed Ṛebbi yis-kum s lferḥ d lehna d ṣṣeḥḥa marra min sitim kidakum, إن شاء الله. Aqa-neɣ kikum danitin gi ssuq. أهلا وسهلا، لاباس عليكم؟ بخير، كلشي مليح؟ إيوا، manda mu jaj wan ksiben? Ɛeṭṭar cwiya, ma zi maɛad. Ya, abda nẓa, abda nẓa, بسم الله, nkum aqa-neɣ gi ssuq n ssebt Imzuren. Gi ssuq n ssebt Imzuren, mani ɣa nẓa ttaman n ksibet, wa iǧǧa ci n liqbal niɣ lla. Rit kan aytmatneɣ sima. إن شاء الله. Dumma-tinu, السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Dumma-tinu, ẓarreɣ aqa-neɣ gi ssuq n ssebt. مرحبا. Mecḥar izman a umat? Ani izman? Wenni. Wenni? Yah. Ucin 5800. 5800 gi wa? Yah, يعني 2800. Wenni ameẓyan-nni? Wenni ucin 5400. 54. D aspanyul إن شاء الله, شحال تقوم عيطيرو. D aspanyul wenni? Zzenzeɣ uma 5400, d aquḍaḍ cwiya xwa. 5400. Wa yuɛra cwiya, ucin 54, ولكن Mecḥar ṭṭalab gi wa? Wa ṭṭalab ɣas إن شاء الله, mara ucin من إن شاء الله 56 الزنز. 56 الزنز. يعني 200 دون. Wa n Spanya? Spanya, yah, شحال تقوم عيطيرو. أول مرة. Idwer d arifi. Idwer d arifi. Idwer d arifi. تبارك الله، تبارك الله. Ari d arifi, twari. تبارك الله. Ssaɣen iwdan akka n Spanya? ها؟ Ssaɣen iwdan akka n Spanya? يا ودي الساعة المعلوم. بعد يتفضل المغربي، يتعرف المغربي، السي بدي ما ها؟ زنزة تصا. شحال؟ ايوا، غازي نحكي الوالدة. Dumma-tinu, mecḥar zzenzeɣ wa kan hna? Nhar zzenzeɣ تبارك الله يجن ربعة هو كان يزنزغ. ربعة، تبارك الله. زنزغ ذا، زنزغ شغايق الكوري ديال. Mani ɣak lkuri? Ugadir، نواحي بني بوعياد. ايوا، sɛu رقم التليفون يكون رزاق كيسا وكادي زاك. مرحبا. Sɛu رقمي. رقمي غاي 06 71 13 94 00. Wenni ixsen ad yaḥ ɣer lkuri. إيه، مرحبا. Agadi. Muk iǧǧa ttaman hara, muk tufiḍ? الثمن في غير نهار، تبارك الله، الحمد لله، موجود، نقص خص في النعداد. ياك. Iǧǧa iwdan imsuqen suqen, qaɛ ɛindi sin win هذا win rɛid, win rɛid, الحمد لله. Iǧǧa cwiya liqbal? ايوا، شوف. Lksibat. ياك. ونقاش تجا الأزمة، ونقاش تشوف الأزمة، كاين يوم ينزل. تما غادا في، يعني، كلشي من يزوي تفيث، يعني، تشوف الأزمة. مش مثال مرة الزوغ العيد، صداغ راه تافه، الزوغ العيد مثال 50% غتافه، 60% غتافه، 80% غتافه، مليون غتافه. يعني، ميزي يخسر شك شك تجيبي. Cemma d afeǧǧaḥ, ma d akessam? D afeǧǧaḥ. D afeǧǧaḥ. إيه، d afeǧǧaḥ إن شاء الله، إيه. Mani karyan ṭṭalab 56. طلب 56 إن شاء الله. ويو شيء ذاك 5400 راه خصني يسمون سناين. Imun zzenzen. شوية مغاخوني شوية 100 غير ذقر شوية 100 كير الميزان. قات وير القارو غير إنسان مرو غاس الميزان فوس. نعم. يقصح. خاصها كير الميزان فوس. وخذ وين غايسغن، خاصها كير الميزان فوس. تمي غايا حي كاري وجزي يتغزا ذا. إذا ما غزات. من غزا ذا، خير لهني من غزا ذا. Iɣra cwiya, niɣ lla? Iɣra cwiya kari 56. Muk tufiḍ ɛzizi? Ha? 5600. Ha? ولكن كسيت. Ha? Ya, yedxel. Ala, cu argaz ad iqeǧǧeb, ad iɣza. شنو الجديد هذيك سيجار يا واسي يا خلي زعما ديال 54 متيهدي. تبارك الله. لا قيو عينات. تبارك الله، 5600. Isi ṭṭalab ucin 54، Spanya. اسبانيو. اسبانيو. إيه، اسبانيو إن شاء الله. ولكن دوخا، شحال قومي غايجي، ورد ريفي. Idwer d arifi. ورد ريفي، الله وليد إن شاء الله. ما شغل اسبانيو واحد يعني. Kenniw tessaɣem ci ikari n Spanya, tessam ikari n Spanya, أول مرة dayf-nneɣ ɣer danitin. لا، ikari n Spanya والو. أول نص في Spanya. Ssaɣen izman feǧǧaḥ d wa. N lmuwaṭen-nneɣ. Lmuwaṭen. D amezgaru. D amezgaru. Izman Spanya, أول نص. عمي سعيد، نسيو شي حاجة في إزمان إسبانيا. Ma tinu cemma deg da. Feǧǧaḥ. Feǧǧaḥ. Izman Spanya, muxsawar n feǧǧaḥ n tirin Spanya, lǧaliya-nneɣ, di lǧaliya-nneɣ ɣasen ksibat, nnan-ak izman di tahden Lmeɣrib, zi Spanya, لا يوجد زراعي. Ɛad ɣasen ǧikta zi 6 chur. D imezyanen. Sadaten d izman, qel zi 6 chur. Qel zi 6 chur, u zemma ad tɛihed, izman qel zi 6 chur. Yuɣ أكثرية سنة نسمع ɣasen 3 chur, 4 chur. لا يوجد زراعي. Wa ɛeddren ci lɛid. Wa ɛeddren ci lɛid. Bzaf, bzaf dik ssabab zi Spanya, zi Urupa, siwar n tmanaya. Ra xaṣṣatan izman n Urupa d Spanya. Inɣan di taten da. Mizi tesdir ɣas 3 chur, izman n Spanya, niɣ 6 chur, mizi tɣas. Izman n Spanya. Iqacwin, iqacwin, iṭɣmas. Iqacwin, iṭɣmas, ɛawed izman n Spanya. 6 chur, 7 chur, yir yac tenwa. Ɣir tnin ɣasen lksibt, tabbeɛ tǧibu, Ccinwa ma ǧa lksibt. Ur fent azin bac izman n Spanya aṭas daniti ssuq ssebt. Awel marra tekka qlil. Wac igan ssaɣen izman n Spanya, niɣ teɛjib-asen, ha? Ssuq n Spanya, misal. Tgemmam, tgemmam zeɛma-nni, izman n Spanya. Teɛjib-asen izman n tmurt nneɣ. Izman n tmurt nneɣ. Caqqa sɣiɣ izman s ṣṣbeḥ d ddewwar, yeɛni sɣiɣ izman n tmurt nneɣ. Izman, waxxa mcin izman, 200, izman ɣawi ṭeyyeb, cay. Ticcen-asen iɛref iyaziḍen, ticcen-asen aɣrum. Tɣas izman, kulci. Zin ara ma yuma. La, ɣa lksibt tameqqrant, a ɛemmi Saɛid. Ɣa lksibt tameqqrant, ɣa yifunasen. Ack deg Induzen. Ih, deg Induzen, a ɛemmi Saɛid. Bezzaf n iwdan aseggas-a ɛiden s Induzen. Caken, bezzaf dagi Arif. Bezzaf lɛailat, xaṣṣatan iwdan mara twari. Nɛam, ɣa sebɛa, setta n aytma-s, twari carken. Temɛawanen. Ih, temɛawanen, carken Induzen. Zzenzen Induzen? Ih, zzenzen lbaraka. Aywa. Lḥemdullah. Min tennam kenniw a aytmatneɣ, mi tɛeyyan zagi Arif bezzaf, tiba tɛeyyan s Ugenduz. S Ugenduz, kari yeɣra, uɣa ṭaḥna Ugenduz. Temɛawaneɣ sebɛa sin, tazent 50 meyya, 40 meyya, yecban, temɛawaneɣ sin, tazent nican. Agenduz itqam-asen ḥsen? Itqam ḥsen, ih, agenduz. Ay yesɛa agenduz 2 melyun, 2 u neṣ, ɣa Rebbi daks. Ma yezmer itqam ay yeɣra. Acku ma tsuqed waha, ma aqc d asebbab dani. Ssuq d afeǧǧaḥ, d atijari, s tnayen. Uxa ma tesɣisin lɛid ma ɛad. Lɛid aqaf ɣayen. Aqaf ɣayen. Ɛend feǧǧaḥ. Ih, aqaf ɣayen feǧǧaḥ. Ma namkan ma. D gaɛkiyen. Ɛad ǧani feǧǧaḥ gaɛkiyen. Ih. Isi ki ssuq n ayt Buɛyac. Ɛajib. Zi qqaren-ak iwdan qahwan zi jbel, wan din suyni ɣran iḥuriyen. Waqiɛ kiyen di zzarqan tnin di tgen reksibt, ssaɣen reksibt, ɛarjan deg ṣṣiyar ɣas. Ɣasen di ḥuna, ɣasen hina. Qa meɛluma ɣasen di reksibt. Icka yuma ma tesɣisin lɛid ma, muk fi ssuq nara. Muk fi ssuq nara, gi ssuq danitin. Fuq sif nara. Ttaman, muk hiya ttaman. 300، 400، 500. 270، 260، على حسب. Bezzaf iwdan gi Arif dani qqaren-ak ur ntɛeyyid ci aseggas-a, lianna reksibt teɣra. Muk ẓac kam srayt amnan, mur igguma yesɣ bnadem ikari wac. Ick tesɣisin ma ɛad yuma? Ɛad aqc tnuqaḍ gi ṣṣif, ttaman yeɣra. Muk ẓar bnadem ad icak g Uyenduz, yemken akum inqam ḥsen. Mizi ɣran ksif, ma n ssabab mizi akan iɣran aseggas-a? Muk ẓar. Reɛref. Yetqeɛɛed. Ssuq yetqeɛɛed. Reɛref yeswa 25000، 23000، 24000. Yetkessir, nɛam, si cehṛ, cehṛayen, labud xas si cehṛayen. Maca bezzaf iwdan, msagga kisen gi ssuq n Letnayen n Ayt Buɛyac, nnan-ak iwdan semḥen gi lkampu. Wa qqimen ci awan zi lkampu, sin d tendint. Nnan-ak cḥal ma iga kari ɛad ixessasen. Nnan-ak ixessas ad ig melyun. Min teqqas kim srayt, wac iwdan ugin awren zi lkampu, sin d ɣa tendint. Nɛam. Luɣa ad yij linsan gi jbel, yak. Nɛam. Ya huwa tendint ad isɣ i nnas, ad isɣ rɛid. Nɛam. Yexṭer-d ɣak. Iqqar-as zzuq mital izma yinwi, iqqar-as mital 54 meyya. Iqqar-ak huwa bezzaf, yak, wac bezzaf, cekk aqc gi jbel. Ma ɣad gi ddaɣra ɣef ucabɛac, ma aqc gi jbel, xu, tewwid ikari, acku ini, yeɛni, cekk di ǧa nnaqs, ci di ɣra, ma tfehmed? Linsan, yeɛni, tabi ǧa mɛu, ma aqc gi jbel, am ya meɛna sidi. Tegged cwiya n tfeǧǧaḥt, am ya, ula mut, ma ɣad yiri ikari, ɣad yiri izma. Ula mut, walu qqar yiri d izma. Cḥal n waḥed ziɣ ihegga di jbel, luɣa yettas-d izma, yettas-d izma. Sɣiɣ ɣir tnayen n yeɛdan mux tessiwred. Nɛam. Ijj n dat sɣiɣ ijj n daɣra ɣa 142 meyya. Nɛam. Daɣra tabbeɛ, tbarek Allah, yeɛni, mux tga. Netta yetiri gi jbel. Nniɣ-as wessiɣ, nniɣ-as cekk xsi uqabu. Cekk xsi inna-k yi ɣa kra ḥaqu. Wa ɣa inna-k ḥqira ɣa yij n daɣra zunzeɣ gi lɛizma yi n yeɛdan. La, cekk tiri gi leḥsab. Ijj n daɣri win ak idef, ijj ikari, ijj tɛizet. Kri, nǧu gi jbel qqaren-ak anza walu. Lɛerfi yeɣra, qqaren-ak zemma ad nɛac ksibt, min teqqared seg wawar-a? Waxxa yiri, yih, ḥeqqan yenqes cwi rḥar. Yenqes, nniqat walu, nniqa ay muwaṭin yessen belli ra yenqes unẓar, d afeǧǧaḥ-nni wamga. Walakin d afeǧǧaḥ-nni mi yenqes. Lianna tura linsan ur ixeddem ci, yejbed ur ixeddem ci. La, ɣadin ad ixdem ad isaqa d aɣra. D aɣra ɣadi d isaqa, ikari d isaqa. Lɛam ikmer. Aywa, labas ɛlikum, bixir. Ɣa-k rray n lɣnima. Lɛam ikmer cka qa ijben, lqima n ssuma, u zma tedda cka taɛla taɛawed kigri-nni zman, ɣa-k rajaɛ d amezga, u mbeɛd inna-k Rebbi lɛalamin: لأزيدنكم. Ma ḥedd rajaɛ g ijj n tbeɛɛact, qa ad ak-tuc zma ikari, ad ak-tuc d aɣra, yeɛni twired lianna qa tqaber, tuc d ɣa-k rajaɛ, ɣa-k tuc agruc. Ida cka ra qa ijben ruxa, da wid nec ɣa-k daɣ ikari 57 d uci dɣa ic kkseɣ ɣa-k 400. Kkseɣ ɣa-k 400 d uci ɣa-k 50%, cka qa ijben u deg-s ikari u deg-s. Ruxa cka ksibt, cka tiɛacen g jbel yak, g lkampu. Yih, meɛlum. Ha? Yih, ɛawseɣ, tuci ɣas lmakla, ɛeddbeɣ, u ssneɣ rḥeqq-is. Wac rḥeqq ubeɛɛac, ɣas cuf, cuf. Ssneɣ ɣas seqsi di, seqsi ma la. Naɛam. Seqsaɣ ijjen, ad tiri yaɛwas, ad tiri kaɛbas, ad tiri uca lmakla. Cka ɛawseɣ a yuma. Nca ɛawseɣ, d afeǧǧaḥ, d ameqqran, ksibt lbuyt zi lkampu. Muhendis, muhendis. Muhendis nila. Cnu ɣa dali timara ufiɣ ɛajeɣ, tam yesseqsa xas mani fi, 40 d winna. 40 d ticɣa ssubut-inu. Iwdan qqaren-ak بأنه maci, qqaren-ak بأنه iwdan ccennaqa, nitni i yessiɣran ikari. Mi yessiɣra. Ɣas rḥeqq ad yessiɣra. Ruxa cka d afeǧǧaḥ. D afeǧǧaḥ. Ɣas rḥeqq ad yettked akk ufeǧǧaḥ. Lianna netta d afeǧǧaḥ, waxxa d acennaq. Waxxa d acennaq, netta d afeǧǧaḥ, yetteḥsen lɛawen. Iqqas mecḥal mi d-iṣayt izma, ula bu ma kigij netta ma d win netta. Ad ɛawsed, tkaɛfsed, tuci d lmakla, tuci d, u ttised ci mliḥ, ha? Qabred, tessiwḍed-as-d izma, d aniti, yawa, dɣa zi jbel iṭṭes, ɛam ikmer iṭṭes. Min teqqar ɛzizi, min iqqar wara waniti, iqqar iwdan g lkampu, gin ksibt uswinni d iɣra. Iqqar bnadem ihegga-d zi jbel, itas-d issaɣ d aniti, d ixsi. Ma ɣa, iqqar-ak aqqa nec d afeǧǧaḥ seg Ɛekkiyen, giɣ ksibt ɛaceɣ taqawat ad zzenzeɣ. Wac teẓrid wara ssabab بأن iwdan n irifiyen g jbel, awan da ndint, semḥen g lkampu, sunni ksibt tiɣra? Ṣaḥiḥ. Ṣaḥiḥ, min zi. Anẓar, Sidi Rebbi lɛalamin. Nṭaḥ nci ɣer lḥanut. Sidi Rebbi lɛalamin, anẓar nsbeddit necnin. Jid. La, jid, ay siw, jid, jid. Wala ksibt ci unẓar min zi, lianna zak ɣer lafɛal n necnin. Waxxa, jid ay siw, jid ay siw, nessawar k ksibt ma ɣad iɣran, beɛd iwdan qqaren-ak qa ssabab-ines, iwdan awan da ndint. Amri qa ɛarjen da g Arif, g lkampu, ɛarjen uǧi, ataf u tiwsi ttamana. Qqimen qa g jbel, min ɣa ccen lbuy. Ana ɛarj jbel qa yala n ksibt, min ɣa ccen da yuma ḥenni. Cek ma qa g lkampu, ma qa g ndint. G lkampu. Abu 50 sna lmihna-inu. Deg-s ikari, ikari, iqṭaɛ malla. Ih, aqqa zzuɣ 20 mundufi. Sɣiɣ 15 seg wamek. Wallah ma ufiɣ. Nec ɣa-k lɛid-ik a yuma. Lḥemdu lillah. In ca Allah, qased sɣa zzenzeɣ, win as-sɣa zzenzeɣ. Naɛam. Idan cku ɣa-k huwa war ɣumi yaqc g jbel u ɣa-k ci zma. Huwa war. Ca da yekksen iḍan mara u ɣa g jbel u da u deg-wi ɣa qenni u deg-wi ɣa bɛac, irɛid. Da yetsemma u ǧǧaɣ ci d afeǧǧaḥ, u ǧǧaɣ ci d. Cka d uma-tinu teqqar بأنه iwdan ad d-yusin zi lkampu ɣa ndint, ixser ikari d melyun. Lbaṭel. Ma ɣa tahwid, mi tahwid dac, ma tahwid wid tesɣeḍ rɛid. Tuga tekda bɛac dinni g jbel. Naɛam. Ha? Iwa, wa da tesɣeḍ sidi, wa qqaren-ak lɛerfi yeɣra, ɣa nẓar walu. Ɣa nec lɛerfi yeɣra, nec nniɣ ruxa, ruxa smin tekda rbiɛ fi lḥaqiqa, ma la. Naɛam. Ruxa da niti yeɛni, maci ndi nselmen, huma kulci. Binnisba nec d afeǧǧaḥ, ad ssiwḍeɣ ij ubɛac waniti, yeɛni, ssneɣ ixef i wwiɣ da kis ɛam, nniɣ-ak cka 40 d winna. Taki lxedma di jwani tamara ɣi ṣṣinu win adinu. 40 d winna? 40 d winna. Zik tqam ikari? Yih, la, u tqam kta, da uci ɣak muɛeddal aqal taḥt. Swa ddiqa. 40 d wa gac. Ssiwḍeɣ d ikari, di lɛam ḥetta rɛid ameqqan, gac cka 40 d winna, u si tɣayb bnadem cḥal ikari, 4000 dirhem. Bezzaf iɣran. Iwa cḥal sexsaɣ nec? Cḥal ɣa ksiɣ 4000 dirhem? Ɣa ksiɣ 400 du. 400 du, ksiɣ, lqac, 400 ksiɣ. Araḥ-id a wakari, araḥ-id. Ɣa ksiɣ 400 du kari. Cḥal, cḥal, ha? Ad nedwer ma yenneḍen. Cka qa g jbel, lqaḍiya nẓar walu. Qa cku tḥerk, qa mi tɣayes unẓaya. D abɛac, da mara tḥerk, da ɛawseɣ. Ɣas uceɣ lmakla, ɣas uceɣ aman. Ṛebbi lɛalamin ad yawi anẓa, ad yawi aman, ad yawi kulci. Lweqt-a mecḥal a umatinu nni dik ar yawa? Wani tucin 58. Muk tzarem mac 58, 100? D afeǧǧaḥ iqqa-k ɛajx. Xayel llah, dxelt ɛlikum billah. D afeǧǧaḥ, u deg bu ttijara idegga s 58 s 100. Muk tzarem ttaman-nnes wac yesteḥq-it ufeǧǧaḥ-a? Ma yessiɣra-ken ci ḥaja gi ssuq nara. Kan d afeǧǧaḥ amnec, qad ak-yini yaxeṣ. Uc ma ṛṛay-nkum ɣa ufeǧǧaḥ wa, iga s 58 sana, wa ɣu tbu ya sebba. Yak. Naɛam. Waxxa as-neg mital zzenzeɣ, as-neg mital zzenzeɣ. Ad ak-zzenzeɣ si wa mara ad ak-tami derwic am yesu ya as-seqsiɣ. Iniɣ ma ytiri, da yini qa tiri ɣa ḥqaq mezwar, niɣ tiri ɣa ginat. Walakin mara yenna ya qay, necnu ɣa lmuckil, g udan iǧǧan gi jjbel. Iwa iǧǧan gi jjbel. Jjbel ṣaḥbi, yuɣa-k abɛac. Yuɣa-k aqennay, yuɣa-k abɛac, yuɣa-k yaziḍ. Aqa din aytmatneɣ zi jjbel tnin. Huwa zi jjbel ma qcum gi tendint. Gi jjbel ma gi tendint, aytma. Ɣakum ikarin-kum. Inna d wa lmuḍuɛ mi k-nessawar nara. Di ssuq letnayen d Buɛyac, mun d-kim-suqen aṭas, nnan-ak ssabab n liɣra-ya, iwdan hwan da ndint kurci qabren ttilifun, ugin ad raḥen ar lkampu, ad gnen ijmaɛ-nsen. Asma, asma. Wa zun seqsa imsuqen-nneɣ, wa zi lkampu, ma zedɣen dagi tendint. Itaḥ ar lqahwa. Itaḥ ar lqahwa. Arja nẓar argaz. La, walakin ak semḥeɣ rɣa, kifac dani. La, jad yessiw, jad yessiw. Naɛam. Ssabab n yidni ya weddi qawsin di zi jbed, ur ǧibu ssabab n liɣra. Cinu ɣar, ci qa kulci tasɣa deg sin zirɣa. Mara liɣra ɣi tuqeɛ girɣa, ɣar xi tuqeɛ girɣa. Min ɣa yuqeɛ, min ɣar ci. La ddellaḥ, min ɣar ci, kulci tasɣa. Muk tzar l'asbab, azɣa tira xsen cwiya f useggas, aseggas yanu kari. Kulci qant. Ruḥ ɣer tesnin mutataliya, kul ɛam yanu ci ḥaja. Min teɛna wac d ccennaq, ma d leɛref, ma d anẓa. La zun nsemmi ma ɣa iɣri, wac di. Ǧa muxtaṣ gi lfilaḥa, xaṣṣatan inni gi tini gi rɣaḍ, inni mumkin ad jawben ssu'al awniti. Ci mumkin ad kini ɣ wa d leɛref. Iɣra leɛref, iɣra maẓut, iɣra ɣina. Msifet iɣra lkesib. Ḥaja di udan n uǧuẓ. Walakin qawsin zi jeblan, ini yeqqim zi jeblan, ini ɣar. Ikiri tkdin di xsini, ɣina tsafi, istɣellat. Cinu ɣar, ci min yuqɛen girɣa. Mara yuqeɛ ɣar xa girɣa. Min di tasin tas zirɣa. Min ɣar, ci ma bata tamam. Ur neẓra bzaf di udan aseggas-a, gi Arif, ij ḍahira, huwa ḥna Induz. Naḥ Induz, tcurat rubbama taẓrimt. Aḥn lɛailat carken Induz, qqan akid lqam xna ḥsen. U ssunna, ayḍ iḥya ssunna. Induz ma ɣa ǧazi ɛamayn tsawent, d ssunna, bnadem fi, carken lɛailat sebɛa iwdan, carken Induz, lqaw 250,000, 300,000. Lqam-as ḥsen, ticas-n aksum ḥsen. Muk tzarem kenniw tameslayt tanitin. Ha? يجوز. يجوز من طبيعة الحال يجوز. عامين. عامين يجوز، الإبل يجوز. نعم. إن الإحياء، muk tzarem kenniw aytma, iwdan itaḥen deg Induz, ur gin ci aseggas ikari. U qqan-ak ssabab-nnes liɣra. Muk tzar tameslayt-a. Wac matalan tfeḍḍleḍ ad tcaɣ deg Induz, niɣ ad ḍaruri xsist deg ikari? Ikari ḥsen. Ara muqit zzaves. Ara muqit zzaves ad tesɣeḍ. Ikari, ikari. Ikari. Ikari, ikari. Min teqqareḍ deg wawal wargaz-a? Naɛam. Aci ɣa xawci, aci ɣa xawci d argaz, aci ɣa xawci d imir, idan. Sɣi ikari ḥetta. Taɣ twafaq, d nak zzawa kini farqasen yemkin. Farqasen bzaf. Kuksum. Wac lɛid bnadem yazzu dik ssunna, ma yazzu ad yecc aksum. Azzu d aksum. Yeɛni lɛid ameqqan txezzaɣ-as d aksum. Ṭammi di qat men ɣir kuksum, ku Induz. Icka yuma gis ikari ma ɛad ma gis lɛid. Hada wi zi lkampu ma zi ndint. Aqac kakiyen. Lɛarj ci ikari ma. Ma ɣud gis bzaf iwdan, iwdan wa zi lkampu. Ha? Aqac lkampu, aqac ikari. Qqan-ak iwdan d lɛib, bnadem aqac lkampu, aqac ikari d lɛib, tsemma. Naqes, tsemma, ɣa. Ha? Ur ad ɛajen. Agi lqam yeɣra, ma ad ɛajen. Min iqqaren nican? Nican, yah. Wa mis dak tɛacem kan g jjbel? Yah. Qa rɛerf iɣra. Lfeṣṣa nɛac 11000. Rum 5000, ira nessaɣ-it 30 d 20 d ur irfa f rum. Ruɣ-it 5000, 6000. Twessem ci n ddeɛm zi ddewla, mala? Walu, ddeɛm walu, nẓi walu. Ddeɛm, ddeɛm. La, la, lksibt yessawal, ddeɛm, la, walu, ddeɛm, ur nestafed walu zi ddeɛm. Dina ssabab mizi iwdan gi rkampu. Yah, uḍan ugin ad gen lksibt. D acu n rray nneɣni, cuf ǧǧaḥ gi rkampu, zeɛma ɣar-s rray nneɣni. Wac beṣṣeḥ a ɛemmi lḥaj, iwdan qqan-ak imendi rɛerf iɣra, s uyenni taga awren zi rkampu taga ad gen akan, aqa tḥewwasen akikum danitin gi ssuq. Wac ur tẓar tameslayt tanitin, d lmuckil ɣar-neɣ gi Arif, iwdan ixeṣṣ ɛaqben ɣar jjbulat, ḥuma ad gen akan, waxxa iɣra rɛerf. Ur tẓar tameslayt-a. Ɛemmi lḥaj, ur tesli ci mliḥ. Ur tesli ci mliḥ. ولكن الكسيبة توقليت في العالم، ماشي في المغرب. يعرف يغلي الكسيبة توقليت. جميع داك يعرف يغلي حقا. نعم. الكسيبة توقليت. هو ذاك السبب. غاش النص، غاش يقول. هو ذاك السبب. هو أنا هو مزال من غاد الشباب. Uɣaz wala ɛlaqa g ccennaq, beɛd qqaren ccennaq yessaɣ-it di 200000, idegg-as 300000, ittsiɣra. Yessaɣ-it zman deg ssuq, yessaɣ-it xneɣ nini deg lgarajat. Ṣḥab lgarajat imeqqranen, ssaɣen 15000. Rennun zzyada, rennun 10. Ci nnu 200, d 250 deg lgaraj. Ana qa ccennaq, mana ccennaq. Ccennaq ixetti 40 d 100. Yak, ccennaq ur ǧi bu netta yessiɣri kari. Ssaɣ nisba meqqren. Ɣas deg lgaraj, hada 300, 400, ṣafi, kaɛ 500, ma zid 600, cwiya 200. Nas ɣir ci ma ɛad ma tinu, cwiya ɛad nseqsi iwdan wac ssaɣen ci wakan, ma aseggas-a, li'anna dinna war iwseɛ, qqan-ak ur ntɛeyyid ci aseggas-a, u zeɛma wa nɣ bu nɛac 500000. Naɛam. Zay iban ki ssuq n Ayt Buɛic, nnan-ak ur ntɛeyyid ci aseggas-a, wa nɣ bu nɛac, mi ɣa melyun frank, neɣ ḥati d aḍra. Cekk tuzi Lḥusima yumani. Taqcit di Lḥusima. Kemzuan. Lac ur tɛeyyid ci aseggas-a? Buḥamucen. Nsuɣ kima ɣa ǧi Ḥamucen. Naɛam, iwa. Cekk tǧaḥ. Ɣar ksibti. Cekk ksir lhemm, ur ksir ci lhemm i rɛid. لا، لا، لا. Ina tǧaḥ, wen ma ɣa ǧi ksib, ksir ci lhemm i rɛid. Inda s ɣadin iwdan tihwan zi jjbel ɣadin tint. Qabren tilifun, am wakken jwawar, qabren WhatsApp d tilifun, itɣezza, itas-d ssuq iqqa kari.